Alors, Saïd Zanoun, Aslamaynik. Aslamaynik. C'est lors du 28 novembre 1934, dit le Zahir de Manarth. Azarik yorid se gâte Sliman. Et quand je suis venu à la guerre, les sourires, le cinéma, et quand je suis venu à la dessin, à ma kini d'année, dans les années 70, tu rêves à rouer à la bouffée, ou c'est donc l'ac. Amhi de vitikli. Il bosse de goussan à rabbin. أثر حظي وكني قد استلوغ تفيد دي ماني كتس دي سينيغ إن جراند أكتريس فيرونيكا لايك أولا نقول إيه يا باس إلي محفف دينا قناة ألفونس إلى أرو بيردو أرو بيردو سان دي إوساون تيريوين تحفيت ستيم تيريوين سان تشبيان تيريوين وكسان دي الجاز سان فيترينا la vitrine. Alors, dessiné, il me dit, Bertrand Friedman, il est côté le petit Nil, moi j'étais jeune, vers le Mustafa. Vers le Mustafa, ça va, ça se sert, on connaît Coursier, tout ça. Mais le petit là, il se dessine, ce qu'il ne peut pas nous dessiner une belle femme avec une belle chevelure, ce venir t'acheter, je suis allé, je suis beau venir, je suis là, là. هذا استخدم هذه الفيترين باش باش داوود غاشي داوود غاشي كيعاوني هذه حفلنا هذا ديك الوقت اللي ورشي مفتاح نشتاق السينما نخمم كيما نربي طرو نسينا باش نفارو ندير باش نفصو بعد الجزائر كنت تيكي هنيت واخدم هنا كنيت شاكي طامبوني اللي خاطر اللي تورش من داكير توشبع الحيط ديال الجينوس تنتخدم ما كنتش تسكسي الكتيبة هني نتسالي دي طرولي ترافيكي C'est la naissance, je me disais, bon, un petit chimique en bas. Alors, Marc de Macni, il est un receveur, receveur, c'est un tabac de nez qui dit, c'est un ticket qui se donne un peu, c'est un marqué, donc un arqué. Oui, le professeur de l'Eglas. Nous connaissons un analyste éthique qui dit, il est un ticket qui dit, c'est un ticket qui dit, وكل تاع سيدي موخا خالي يمشي يرسم بلانش ارا يمشي على لغه هذا ثم مسجد كنت كنت تنزل في سي مزون سكي يريد شي شي اسطنبولني يا انا مازال ما خسروا ميت ما يقري خدام مني وبدا يركب هذاك لي ما يلحقش في بلاص بلاص ادخل سم سي سوردي ناس يحمى كرت اش يحمى بلاص رت اش يحمى من دي وار مي تو اسكيم تاع قار بلاص بلاص يوري يسنقص لي بلاص ني ابريشي يوار اخر اس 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 ر اس ر تعرف لو كنت غير خمس اس اس الو رشي مش تاعهم كوني خاطر القباحه برش مش تاع هي ثم السنين اللاعب برش مش تاع نخاش كاولفا اولفا او جنفا من سكاس نكون تيكينيك دقيقة الضرب اللي صفني إلا صفني يشمتن ولكن الحنانة قلان توفر فغد أدي خمك أدي ما قلت لك أدي خمك أه استعرفت يا خمي أه درتوها أه يفاق أحمد يا أحمد أسي خمك هذا تحاول تحوصوها تحاول تسيري ما ياك رد أوفيسيان نركب ونخلص غادي في التيكي لقيت قليل دي الرو باللي يا لي جون لا كان لاعبا صفا نسن سوحاش زينا راه وصفرحه راه ولكن الزخر الهام الهوان مثلا الهام اللي يسمى بيه تفهم كني دي ديسا دابني يبس ديسيني جو بان فاز ما راهو نتخدم مثلا هذا كي ديسيني ان كرونكي كوم سا ديسيني بنادم Non, c'est Bertrand Friedman. Je dis donc Bertrand, tu sais, j'ai fait un dessin, regarde le croquis que j'ai fait là. Il m'a dit qu'il était beau, que les traits sont nets. Il m'a dit, tu sais, non, non. Même si tu veux maintenant en faire, il est tellement beau, si tu veux l'amocher, il devient moche, tu ne réussiras jamais. C'est mon corps. Vous savez, ça ramène à ce qui fait que je suis sans toucher les traînés. في لي غاردي تفهم كريون في الحياة تسخن خدمة خدمة هذا هذا
فلا بوسيان نمبر نمبر بدات تحكي سما ساعات الديساني قلت لي غدير وحش يبغى دير وحش الوحشني اللي يتوفر سليت اللي شبحن يغير يفرد الوحشني اما كان زي كما يلا الوحشني يتوحشن يغير لابوتي تفرد الداخل لان الصفه مرور تبدا تخدم القرو لا نيسونس يعني هذا ممكن اللي يخدم لا نيسونس فما سينا تفرد ما نروح نتابع على الاولاد زي كني لابوتي يا عندي بلا بني فيرونيكا لاك فيرونيكا لاك لارتيست ني دار بيل شوفيل تفتشني سي روك ني سي تاكل لي لي كولور صورتي صورتي فان شوفيلني كان طابلو من فون طابلو ني ردي فيترينا بولفار بيجو دو سالون دو كوافير ني تاجرني جو سي ساز ماشي سعيد زانو اس ا زد ساز كوم سا ابريجي Le directeur général du journal L'Écho d'Algérie, le journal Mstama, le journal Unicharan, les Algériens, un journal colonial. Le bonhomme, il m'a dit en tablette, c'était Lina. Il voilà la photo de Dissani, est-ce que c'est qui a fait ce portrait de cette fille blonde-là? En train de battre dans les seins, tout ça. Mais c'est un petit qui travaille là, enfin mon fils dans la pharmacie, il est coursier, il a le don de dessin et en même temps il donne un coup de main à Gazolux. Alors il s'est dit, il faut me l'envoyer, je vais faire travailler chez moi. J'aurai le coup d'Alger. Attention, le patron de l'écoute d'Alger, il cherche après toi et tout comme ça. Tu me dis, lèche, farha, ça aide, sinon il habra le dessin. لا فارماسي لا كورس لا ماشي سمير حروس يمكن يروح نخلي روسا مان ايطاليان حتى الخدمه مام لا بوكس جيت بوكس كلوب الجيروا راه مات لي خدمت لي روسا مان ان ايطاليان خدمه كيما الناس شي تاع الجيريا تيكرا غير ما كاي كوتي بون برون فو كوردوني اي اون فو فراب Dès qu'il y a quelque chose qui se présente, on vous frappe. Ou c'est de clignasse, c'est une manière de dire. Il disait où elle est. La renvoyer. Voilà. La chance que j'avais, Zarissère, au même salon de coiffure, il y a le journaliste Pierre Jacarez, directeur de Dépêche Magazine, qui dépendait de Dépêche Quotidienne, qui appartenait à Scafimo. Au commun, le scapula appartenait à Bourgeois, c'est le grand bourgeois de l'Algérie. Et remarquez, il s'appelait Fistel Lina. C'était un journal concurrent de l'École d'Alger. Il y avait Algérie Républicaine, il y avait Dimanche Matin, il y avait l'École de Dépêche Quotidienne, c'était le concurrent de l'École d'Alger. Et ce midi, Pierre Jacarez, il y a 15 le coiffeur. Il dit ben voilà, l'École d'Alger, voilà ce qui est arrivé. C'est dit ah bon! Il a refusé, il faut me l'envoyer. Ah, il m'a dit écoute, il faut aller deux rues Manche et tu vas voir le dépêche quotidien. Il cherche après toi. Est-ce que le Harbour, bon, j'ai toujours ma concurrence. Elle n'est pas concurrence quand c'est dans ce cas-là. Bon, Ardina, Néné pour finir, il travaillait les journées des sénateurs, c'est que les journées à Paris 6h du soir. Il a demandé de dire. C'est une idée. Vous avez dit la Rémange, au deuxième étage, là, justement. Bon, Ardina, c'est là que j'ai vu Pierre Jacarez. Et je me suis dit, c'est toi le dessinateur, tout ça, qui a fait des beaux dessins, tout ça. Ardina, j'ai rencontré Albert Adret, grand dessinateur, Jean-Jacques, José, et Edmond Tadi. Edmond Tadi, grand dessin avec moi, fortuné. Alors, on a fait le dessin. Et c'était la première fois que j'ai fait rentrer le style algérien. Le style algérien, c'était le gilet, c'est-à-dire j'ai enlevé le chapeau, j'ai enlevé la veste, j'ai enlevé la cravate, j'ai enlevé tout ça. J'ai fait des histoires et des hakoujida. J'ai fait des contes, des mouchoirs. Et les bois, si on dit ça, ça sort dans le sac, dans le cadre, des hakoujida, des mouchoirs, tout le monde le réveille, tout le monde.
que je faisais le feuilleton de la bande dessinée, et je dessinais ça, et quand j'ai ralenti d'avoir qui je les ai. Regarde quand même que c'est tout à la main. Alors j'ai dessiné, mais et alors en plus de ça, 1955, et donc moi j'étais dans la révolution. J'étais des militants. Alors, j'ai dessiné le drapeau algérien déguisé dans le tatouage. D'ailleurs, j'ai fait le tatouage né et une étoile. Des fois, le croissant. Des fois, jusqu'à maintenant, j'ai la Bibliothèque nationale. Hein. Je disais encore. Je faisais ça et il y avait Fatih Nizam Nordine, il y avait le café Tanger. Tanger. Et ça appartenait à Scandarani. Maintenant, je m'accueille, je m'accueille, les journaux le matin, à des sens sur le cahouan des clients, parce que comme ça, les journaux, les journaux, et il y avait dans le journal des pêches quotidiennes, il y avait le drapeau algérien. Et ça, c'est une chose. Il y avait le drapeau algérien. Et c'est une chose. Il y avait le drapeau algérien. Je ne peux pas dire que je vais tenir le coup. Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit que ça dépend. J'aurais pu être Zanzara comme de quoi. Elle dit, Arbé, c'est une star. J'ai fait le dessin, sinon il y avait la chemise printemps, Orida, c'était une grande chanteuse, toi aussi, je vais d'abord travailler. Je me suis dit, c'est une liste de chemise, la redoute. Ça m'a dit, c'est une liste. Comment ça se fait? Des pêches quotidiennes, des pêches magazines, même Fantasia, j'ai fait le truc. Pierre Jacarez. Il n'était pas d'accord avec Scafino. Scafino, il a fait un article sur moi. Un garçon de talent, il y a un article, je peux te le montrer, l'année, il est revenu. Pierre Jacarez, il a créé le journal Fantasia dans le Marais de Birko. Il y a un directeur que Scafino, le patron de Pêche quotidien, il a créé un journal, il s'est dit, voilà, moi je quitte des Pêche quotidien, toi je préfère que tu restes à des Pêche quotidien, c'est un grand journal, et moi je vais créer un nouveau journal. Moi je suis à la Réma à Belgo. C'est toi qui m'as fait rentrer ici, moi je viens avec toi, j'abandonne des Pêche quotidien. Tu vas attaquer, par fidélité, par amitié, tu vas à Pierre Jacarez dans la Réma à Birko. Et là, j'ai créé Djaha. Dans le Djaha, je veux dire, quand j'ai voulu créer Djaha, j'ai un document encore, les Français, ils ont créé le Bibi Frequentin. Ils ont créé Spirou. Ils ont créé les pieds nickelés. Ça, c'est le personnage 27. Les Belgiques, les Français. Là, ça, j'ai rien à dire. Bon, nous sommes sur la colonisation française. Il me faut un personnage algérien. Quand il m'a dit, j'ai fait le style algérien. C'était la première fois. Rien à ce même drapeau. Il faut que j'ai créé un personnage. J'ai créé Djaha qui est connu. Mais pas en dessin, bande dessinée. Parce que quand je faisais le dessin, alors là, c'est une autre histoire. La pharmacie Bernard. La pharmacie Bernard, elle est au 69 rue Robingo, c'est-à-dire une bêchef. C'est là l'école Saoud. نكيز دا ديال الردود تطفطروا لي بلاص كارم اللي تقشيش تروميت سابيل من موزر شارلمان زاد ليش الحومه نركب كيف ما نركبها بالمدن هاك عطاني جبت تموسي عطاني جبت تموسي خاطر الصغار اللي كل صاروا
On a la pharmacie Bernard, 69 euros, 50 mètres de les conserver. Mais avec un cube kiff-kiff, maintenant on a une kiff-kiff, quand on a eu un youth, on a eu un kiff-kiff. Il passe soir, de cette malheur, Madame Bernard. Nous avons les motiers, les pommades, les préparations, un préparateur de la pharmacie. Quand je suis au laboratoire, je dis viens. Je dis regarde, derrière le comptoir là-bas. Tu reconnais la jeune fille là-bas. Quand je suis là, je dis après, tu tiens une fois, tu es comme il dit de ton. Il le redoute. Parce que oui, je connais, il va mettre la redoute. Mais voilà, petit, elle est venue ce matin, elle a déposé une ordonnance pour son père. C'est pour tenir les ordonnances en préparation. Monsieur, tu as aussi des spécialités, tout est prêt, pénicilline, doliprane, les indurants, tout ça. Non, bikini, tout ça. Je connais les kina, tes boîtes, qui a d'avenir, le pommade, c'est couché de préparation. Elle a déposé l'ordonnance ce matin du docteur Midioni, et maintenant, elle est prête, maintenant, elle est sortie de l'école, mais elle n'a pas assez d'argent. Elle va payer demain. Elle dit qu'elle te connaît. Je lui dis, ah oui, elle habite la redoute. On monte ensemble. Je dis, c'est vrai. Alors, je peux lui donner. Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, tu regardes la jeunesse. Oui, je la connais. Pour vous lui donner. C'est un truc qui est bien. Il y a quelqu'un qui est honte de la cour. Mais moi, quand je me souviens, Nia. Ça l'a touché. Qu'est-ce que doit dire? Est-ce qu'elle va mettre le dossier avec moi? C'est la raison du terminisme prescarno. Ou alors, Rachid, là, tout ça, tu as un récupéré, mais c'est le terre qui va. J'ai un test, c'est le fait de ça, je veux. Un cas de série, nous devons tout le dire. Attendez, merci pour ce que tu as fait hier, etc. Et tu veux, je veux de chouiller, comme machin, on a un bébé mort, et j'ai reconnu ma vie. J'ai tous mes parents, tout ça, je suis orphelin, je travaille, très comme ça, mais je vous tiens à l'école. Elle travaille ici. Bébé, c'est l'ami intime, camarade intime de Jean-Pierre Serron Maillard, secrétaire général de la Ligue de l'enseignement français dans l'Algérie. C'est un voisin. C'est un ami. Donc, c'est son ami. بابا سيدنا مسيو شارلومان يحس في لا شيز رولونت هانديكابي يزو دي لارمان كاين خاطر لارمان دي لور دوت بالون شي موا ندز دار كاين صافي من بعد بريت تتعرضي سخن تروحو سخن لو ديمونش تروح علينا في طرايز سن كذا ولي بدي هاد كيس كاين فين جون بيان سيرومايا إلافي أتا مدغاسكار Tananarive, il y a une histoire de terrible Ndjaha. Tananarive, il y avait M. Arnold, un grand professeur de dessin. Il chicaillait une clinique. Quand je commence à faire Ndjaha, je fais les plans, les plaques de Ndjaha. C'est qu'à ce moment-là, Jean-Pierre Serromaya. Et Jean-Pierre Serromaya, je le connais, je lui, il m'appelle grand frère. Il dit cordialement, tout ça, ton grand frère, Jean-Pierre Serromaya. C'est rare de faire ça. Je le connais chez moi, dans la maison. Et je gagnais, c'est une corrige moi des dessins. À Madagascar, c'est une grande histoire. Alors, je gagnais les dessins, et puis j'ai les réponses. Numéro 1, attention, le visage de Ndjaha doit être comme ça, machin, le profil de face, etc. Et je commence à courir, et j'ai vu Ndjaha. Et Ndjaha, il est passé dans Fantasia.